Hello, We Worship pan hong muak un, kei ka min Thang Khen Tuang hi. Tuni ka nuntakna sungah lungkiatna, depression ka neih laitak Pasian in hong hotkhiatna thu tawmno cikin teci pang nang nei nuam ing. 2018 kum sang kah sung, ka sang lai, sang dong sang ka kah laitak a lungkiatna khat hong lut. Bang dan a lungkiatna, depression hong lut hiam cih leh, i mu thei lo, lai hih ding thara cih dan, ngaihsutna tawmtawm tam bang ngaihsun kiam lo, khat vei ciang kithei lo cih dan tampi hong piang in, sang kah la nopsa nawn lo, bang hih ding kiam. Thu ngen, thu ka nget hang lah lungnopna ngah tuan lo. Bang hang ahi tam cih ngaihsutna le dotna vive tampi hong om. Tua kei zong thungetna ah lungnopna om, thungetna Pasian in, i thungetnate Pasian in hong dawng cih zong um ngiat ka hih ciangah, ka lungkiat sung mah thu ngen teitei hi mai. Tua ciang kei le kei zong kingaihsun, bang lungkiatna ngah ka hi tam. Khangno tamzaw in a tu laitak lungkiatna, depression i theih hang, i theih loh hang tawmtek kinei. Kei le mah nambat khat, ka nuntakna kei le kei ka lamet dan a piang kisa lo. Nambat nihna, Pasian in amah nasem dinga hong sam cih thei in, ka lungsim sungah koi dan a Pasian na sem ding. Tua teh, tua khit ciang ka vision, ka ngimnate ka et ciang pen tung thei lo ding, ka la tung zo lo ding cih kei le kei kimuhna vive hong piang. Tua kei le kei kimawhsak. Tua tengah hong lunggimsak in i mu thei lo. 2018 kha thum kha pawl in i mu thei lo. Sang kah nopsa lo. An khawng a duh se lo. Ka mit pen vak den hi mai. Mit vak den cih ciang, lupna tung ka lup ciang ka mit hak den hi mai. Tua hin, Topa, kei hih dan a ut keng. Hih bang ahi tam, hih feeling bang ahi tam cih kidong. Lai Siangtho ka sim ciang Late sungah bang mu ka hiam cih leh, David kumpipa zong ama nuntakna lungkiatna, depression tampi na lut. Ama nuntakna haksatna pen gen pak leng, nambat khat, kumpi khat in thah dinga delh. Nambat nihna, a tapa takpi nangawn in that dinga delh, that dinga zong. Amah i khutnuai a nasem tengin amah nusia. Tua ciang Pasian tungah zong tampi mawh kha. Late 32 sungah bang na ci hiam cih leh, Topa, nang mai-ah ka mawhnate ka pulak khak loh ciang ka nuntakna keu hi, na ci, Late 32 sungah. Na kei ka nuntakna keu e. Pasian i deih loh bang sem kha ka hi tam, kei bang ahi tam, bang ahi tam ci ngaihsutna vive tampi hong lut in. Hih Lai Siangtho mate Late 32 sungah, nang pen kei a dingin ka bupna mun na hi a, haksatna pan kei hong kemin hotkhiatna kicing hong pia hi. David i haksatna hih 32 sungah tampi na gelh hi. Pasian pen amah i kibupna. Kei zong ka lungkiat laitaka lawmte kiang advice ngen, lawmte tawh hang out, lawmte kiangah pai, lungnopna ngah tuan lo. Ok, la ngai leng ka lung a nop tam ci. Kei bang la ngaih, music a uk pawl ka cih ciangah music zong ngai, la zong ngai. Ang bangmah kilamdang tuan lo. Tua leh bang ahi tam? Ka lametna a bei hi phial. Ka sangkah khawng kisik kisa. US ka pai khak zong kisik kisa hi mai. Ang thu ka ngen ngen ciang Pasian in hih Lai Siangtho hong dawng. Pasian mah i belh ding thupi. Kei zong thu ngen in Lai Siangtho ka sim ciang Pasian, aw Topa, nang kong belh ding zah hong bel kha keng ci, ka nuntakna kisikna Pasian in hong musak. Tua ciang Pasian kiangah thum. Topa, ka mawhna hong maisak in. Ka vision te, mailamah ka lametnate tungah kinga kha lo in, Topa hong maisak in. Nang tungah kingasak in. Mi tungah zong kinga nuam keng Topa aw, ci ngiat in Pasian kiangah thum in lungnopna ngah semsem. Bang ci khangno tamzaw pen i ngimna pen sang in, i ngimna tu laitakah i nun, i dinmun le i ngimna tung ding maw tung lo ding ci i ngaihsut ciang pen lungkiatna tampi om. Tua ciang innkuan sungah nu le pate muhna le ei muhna kibat nawn lo ciang, lawm le gualte en leng zong i nuntakna lawm le gualte zah lawhcing kisa lo. Tua hin mi en, kei zong khangno ka hihna tawh midang ka lawm le gual nuntakna en, kim le paamte i gamtat zia teng en leng kei nuntakna tawh tampi kikhai sa ka hih ciangah lungkiatna nei. Tua ciang na ngimna khiam lo ding, ahi hang Pasian na upna khan in. ci thang nuam. Te ka nuntakna ka ngimna khiam tawh, tu ka ngimna tampi nei lai, ngimna sangpi nei lai. Ka ngimna ten lung hong kisam nawn lo hi. Bang hiam cih leh Pasian pen ka buk mun, ka buk nading mun ci-a ken mu a thei ka hih manin Pasian in ka nuntakna tha hong pia den hi. Thungen tawh kei le kei tha ka lak ciang, Pasian thu sungah tha ka lak ciang, bang hong om hiam cih leh lungkiatna ding mi tuamtuam tung pan zaw mah ing. Ang Pasian in tha hong pia, ka lungkia nawn lo. Ka ngimnate tung pak kei ning ei ci zong kithei, ahi hang Pasian in hong tungsak ning ei ci lametna thak hong pia. Tua leh hih video ngaite, lungkiatna tuamtuam nei mah ni teh, innkuan sungah zong haksatna tuamtuam nei mah ni teh, si nuam phial ni teh, mailamah bangmah ut, mailamah bangmah ut nawn keng, bangmah piang nawn keng ci-in na nuntakna kigen kha mahmah ni teh, ang Topa sungah nang i kisapna kicing hi ci hi tak pan hong gen nuam. Tua lungkia kei in, lungkiatna na neih khak zong hih pen mi hi teh, mi hihna tawh lungkiatna kinei hi. Ahi hang lungkiatna sungah i hun i beisak loh thupi hi. Tua Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ka nuntakna Pasian in hong kem, ama na hong semsak, thupha hong pia, lametna thak hong pia. Tua hi in, midang beel kha ken, sum le pai, theihna pilhna tungah kinga kha ken. Ang Pasian na upna tungah kinga. Ka ciang i upna sungah, i upna koi dan hiam ci ei zong kisittel ni. Lungkiatna nei a le zong Pasian pen ka lungkiatna sang lian zaw hi ci i phawk kik det ding kisam hi. Topa in i vekpi in thupha hong pia ta hen. Lungdam.